¿Qué onda, amigos? Estoy buscando un lugar apropiado para acampar porque donde me quedo siempre al parecer... ¡Ay! What the fuck was that? No sé si se vio en el video, pero se me paró algo, no sé, un bicho muy raro. Nunca lo había visto, me espantó. Donde siempre me quedo tenía como señales de que subía el lago o la presa, como quieran llamarlo. Como se podrán dar cuenta, la mayoría de este bosque queda de subida o de bajada, como ustedes quieran verlo, pero no es muy regular, entonces tengo que buscar un lugar apropiado. Surfing. Ya llevo un buen rato caminando y aún no encuentro nada, ningún buen prospecto. De hecho, ya estoy en lo alto de una montaña del bosque. Me queda 1 hora de luz, son aproximadamente 5:30. Aún así es divertido, es tranquilizador. Vean, si no hablo, ve la dimensión de esto. Wow. No. ¿Cómo se quedó grabado esto? ¿Y ahora cómo bajo por él? Shit. Bueno, amigos, la misión ahora va a ser rescatar el sombrero. Solamente vine para ver una cascada y pues ya perdí mi sombrero. Entonces voy a tener que ver la forma de bajar ese pedo. Son como 20 metros. Algo divertido para el video, supongo. Lo único que no está tan divertido es que, como podrán ver, ya no hay mucho sol. Menos de media hora para recuperarlo. Qué decepción, la cascada no tiene agua. ¿Por dónde cayó el sombrero? No me acuerdo. Tenemos que hacer speedrun de recuperar sombrero antes de que caiga la noche, porque tampoco he comido nada. De este lado todavía hay sol, es lo bueno. Con la luz del sol, vean qué bonito se ve. Con el último ocaso. Me falta mucho para bajar todavía. No está tan difícil el camino. Como pueden ver, traigo aquí toda la mochila. No sé si voy en el camino correcto, pero quiero recuperar mi sombrero. Podría comprarme otro, pero soy un humano y como buen humano le tengo valor sentimental a ese objeto sin valor real. Entonces necesito recuperarlo. Tengo que ir a la derecha y estoy yendo en línea recta. Es la primera vez que me pierdo en este bosque, ¿saben? Voy a cortar camino a la brava. No quería hacerlo, pero ni pedo. Vamos a correr un poco. Por fin. No sabe lo que tuve que caminar y hacer para conseguir este sombrero. No sé si se alcanza a apreciar lo sudado que estoy, pero vean, creo que sí se ve un poquillo. Ya tenemos todo de vuelta. Me quedarán unos 20 minutos de luz. Vean, ya no hay luz. Solo hasta allá en lo más alto se alcanza a ver un pico de luz. O por allá. Voy a poner el campamento porque la verdad ya está haciendo frío. Y yo creo que voy a comer algo. Time lapse.
Vean, tenemos tienda nueva. Es la primera vez que la estoy usando. Como verán, ya no hay casi luz. Y hace bastante frío, la verdad. Primer trago de agua después de casi 10 horas de no tomar agua. Está perfecta. Voy a hacer una fogata porque no quiero gastarme la luz, la necesito para algo que voy a hacer en un rato. Vamos a buscar un poco de leña, mucha tranquilidad, no hay viento. No sé si con esta cámara se puede ver las estrellas. Creo que sí se alcanzan a ver bastantes estrellas. Mucha leña. Todo esto que tenemos por aquí, la pelusa que sale de la secadora. Bueno, no funciona el truco. Olvídenlo si funciona. Más o menos, tarda un poco. Pero es la primera que lo prendo tan rápido. $12 kilómetros. Estamos en una caminata por el bosque y quiero tomar unas fotos, pero no recuerdo en dónde está el spot que quería ocupar. Wow, vean esto. Creo que ya es hora de dormir. Las 12. La verdad es que ya estoy muy cansado. Ya tengo pijamita y todo. Nos vemos mañana. Buenos días, son las 8 de la mañana con algunos minutillos. Tengo que hacer pis. Por suerte no tengo ganas de hacer popó. Hora de desayunar. Ahora les voy a enseñar un truco que aprendí para hacer hotcakes en un campamento. Traigo la harina en esta bolsita porque ya me quedaba poquita. Agregan el agua y ya, así lo pueden hacer. Siento el viento por lo frío que está el agua. Esta toallita para secarme, para no cargar tantas cosas, pero es más que suficiente, la verdad. Se nota que sigue siendo invierno. Hay que dejar el bosque como lo encontramos, bien pulcro, sin basura ni nada. Fue una acampada agradable. He visto este bosque en diferentes etapas. Ayer conocí mucho más del bosque. Nunca deja de ser una pasada de ver. Vean qué pedo con la gente, me caga la neta.
O sea, he ido recogiendo basuras porque a la gente se le hace chistoso tirar la basura. Si ya tirarlo en la calle es malo, en un bosque, ¿qué pedo con eso? No quiero sonar hippie, pero real hay que cuidar los bosques. O sea, quizás en un futuro ya no existan. Vean, de verdad, qué pedo. O sea, acabo de encontrar esta botella, caja de cigarros, un vaso. O sea, de verdad no entiendo cómo a la gente no le da remordimiento tirar eso. Vean qué pedo, aquí hay un vaso de clamato. Bueno, ya tenemos más. Ay, cabrón. Ah, está bien culero hacer esto con la mochila puesta. Nos vemos en un rato.